Kanada ətrafında son illərdə çox söz söhbətə gəlir. Məsələn, 3 ay Kanada futbolçular maaşına bilmir. Düşünmür ki, həmin o problem bugünkü oyuna tam şəkildə yansıdı. Están hablando mucho de lo que el equipo no está cobrando más de 3 meses y todo eso. ¿Cómo piensas si esta cosa ha afectado hoy o no? Sí, afecta mucho. Pero bueno, de estas cosas hablar con Yashar, Seidor y todo esto. Hacen ya más fútbol hakkında o sorular verin. De fútbol en general, sorulara komandamızın icra direktörü Yashar Memur'da da ona biraz ilave sos cevablandıracak. Спасибо.